Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Tanjung Pep kedatangan liquid Premium Blend by Hero 57. Dalam satu paket terdapat dua liquid. Pertama liquid Moon Rabbit dan Luna. Tersedia 3 mg dan 6 mg. Harga 150.000 untuk satu paket. Oke guys, kali ini saya akan mencoba untuk mereview liquid Luna by Hero 57. Rasa strawberry Graham cheesecake with cracker. Kemasannya sekarang 30 ml ya guys. Saya akan coba yang 6 mg. Mudah-mudahan tidak batuk ya guys. Soalnya saya suka pakai yang 3 mg. Saya pakai mod Hexom punya teman tapi RDA juga. Kita coba ya guys, kita tetes. Aromanya sih nggak kecium strawberry, kayaknya tipis strawberrynya guys. Kita tetes sampai basah ya guys. Kayaknya batuk deh. Pairing dulu, cek pairing. Kita coba apakah benar rasanya strawberry cheesecake. Kita coba ya guys. Dan benar saja guys, batuk ternyata guys. Soalnya ini 6 mg. Gila, TH nya kuat banget guys. Tapi kalau dibandingkan sama yang dahulu agak soft sih. Kalau yang dulu TH nya kuat banget. Kalau yang ini mah masih soft sih, tapi saya tetap batuk. Batuk lagi guys. Ini stroberinya tipis banget guys, kayak strawberry di blender gitu ya, terus pakai gula aren guys. Tidak over sweet sih, cuman rasanya ya kayak ada gula arennya. Gak kuat guys saya guys. Kayaknya yang 3 mg. Sekian dulu guys, gak kuat mau minum.